Horas ma dihita saluhutna poparan ni opukta Raja si Gudang Ulu si Hotang di dia pehita maringanan. Disun kami jongjong pengurus ni penguata nabuluni PPRSB Indonesia. Kami disun sebagai ketua umum, wakil ketua umum, sekjen, dohot, sekretariat. Rap dohami dohot aka para seniman marga si Hotang dohot boru nadong di Jabodetabek. Tujuan ni perpunganon ima nanaing patadahon dua lagu kami tupung wata ima sada lagu tarobo ni poparan Raja si Gudang Ulu si Hotang ima nani ciptahon ni yana kota juaro si Hotang lagu na paduahon ima lagu si Hotang na burju nani ciptahon ni yana kota Waren si Hotang. Tung ulido dua lagu nani ciptahon ni yana kotau. Jala pengurus PPRSBI mendukung penuh kedua laguon asa tabain mon sebagai lagu resmi taropo peparan Raja si Gudang Ulu si Hotang. Jala lagu si Hotang na burjuon sebagai lagu renungan mon dihita peparan pungta Raja si Gudang Ulu si Hotang. Ai memang tohodo songon ni laguon akan naburju jala na marga si Hotang. Kami pasosokon tusude ka penguata asa tak populer koma lagu naduon melalui DPD, DPC di seluruh Indonesia tabain malaguon songon lagu pengiring modo songon na mangulosi hita dia kapunguan boy ma lagu naduon tabain sebagai lagu pengiring. Dihamu akan na tua-tua nami haha anggi iboto dohot bere ibebere di dia pe hita maringanan na tahun 2010 lalu tikimu besita tapatupa do tema ni perpunguata merajut kesatuan membangun persatuan tersebut sebagai kami sian pengurus tetap pasosokon tuhita saluhudna poparan nyopungta asatong masada rohata di sudia kaulauta sudia kapikinyaran di rohata asa di pasu-pasu debatahita. Taring waktu program ni DPP memang di bagasan na 2 tahunon tung bergumul dohita terutama tahun 2020 ala adong covid corona sa Prusia. Rapak do taboto memang nunga tikina na di bulan Mareti nang ulahonot tas ada pertanyaan di perlilitan alai 3 hari sebelum hari H tak cancel doi alai dihamu sude akan tua-tua nami ha anggi boto dohot bere-bere nami tetap doulah honota pertanyaan ini begitu memungkinkan anjuran dari pemerintah untuk kita bisa bersama-sama berkumpul di perlilitan. Adong pe aka program-program na asing memang agak tertunda alai dipikiri rohanami do bahwa awal tahun 2021 kita akan merealisasikan mulai untuk revitalisasi sopo dohot tugu dohot sopo ni si Hotang na adong di Bonani Pasugit negeri si Hotang. Jala na mangihut muse songon nang fia di pasar kami adong do bainot tahaduan pertaniangan bolun di Bonani Pasugit alai tikina ta tetakpon ma setelah kita laksanakan pertaniangan di perlilitan jala moludung sae revitalisasi tugu dohot sopoi. Jadi sahalinai di doko kami mau liate ma di kita saluhutna rap mahita martanyang tuangat tadi bata asa di pasu-pasu kita jala asa hatop kita boy marsaur di Papumuan. Mau liate ma horas tot di madingin fit tot di matobu. Amin. Horas.
Jalan tak bodoh, tua tapi no